Nor ninh mbuo mbatc duqv mbiauz daaih liuz, mbatc jaax hinv nangc maaih mbiauz benx nor, ninh mbuo naaiv hliangv mbiauz. Mbatc duqv yietc tongv lengh deix ndorm maah, caux jienv uv. Ndorm nziouv nor gauh maaih deix oc. Hmuangx hitv nor mv mangc maaih. Dongh nyungc mbiauz nor oc, haiz mienh hengx faaux daaih mangc gaax. Haiz hengx mbuo mbiauz nyei mangc gaax. Yaac yie naaiv jiex taux nyei niaa. Diqv dien aqv, ba'janx daaih camv dauh deix mv baac hitv nor mv maaih mbiauz loh. Wuom yaac wuov buangv jienv faaux aqv. Ziux deix mbuo dangx huaav mbatc mbiauz nyei dorngx. Norm dorngx se nduov jomc aqv, mingh gau jauv jomc yiem jienv koiv-nzou gu'nyuoz. Ih hnoi deix ih hnoi naaiv wuov summer nyutc jorm nyei daaih, daaih janx daaih nziaauc camv gau, yiem ziex norm deic-bung nyei janx. Ninh mbuo yaac daaih naaiv nziaauc, maaih deix daaih mbatc mbiauz, maaih deix daaih nziaauc. Mangc gaax huaav maengx cie dingh buangv nzengc wuov naaic norm dorngx nor se zoux daaih bun mienh nyei naaic camp oc. Liuz ninh mbuo mienh zuqc mingh sau naaic dorngx camp nyei naaic, niouv cie biauv lo haaix ziex nyungc daaih dingh buangv naaic, dingh jienv liuz ninh mbuo daaih mingh nziaauc deix dorngx nor oc. Mangc gaax ndau jauv-hlen yaac maaih biangh nzueic nyei. Naaiv Alaska nyei biangh, naaiv mv zeiz dongh wuov nyungc, mv zeiz dongh Alaska nyei biangh, mv baac yiem Alaska daaih. Naaiv deix dorngx naaiv ninh mbuo nyei campground oc. Mbu'ziex norm daaih buangv nzengc oc, mbu'ziex norm dorngx ninh mbuo daaih, janx daaih cong buangv tent lorz haaix, maaih deix cong tent, maaih deix maaih RV, maaih deix maaih wuov nyungc tor wuov nyungc heuc nyungc ga'naaiv. Gorngv cie biauv, deix cie apartment, tor nyungc deix cie apartment, cie biauv deix dongh niouv. Naaiv daaih i bung daaih benx koiv nzengc oc, benx ndoqv nzengc nyei oc. Liuz mbuo zoux diuh jauv yiem jienv naaiv mbu'ndongx daaih, liuz daaih mingh dangh liuz naaiv jauv jomc mi'aqv. Mv caax jauv, mv diuh jauv naaiv mingh dangh jomc huaav mi'aqv, taux huaav mbuo buatc zorng wuov. Naaic mingh dangh naaiv daaih jauv jomc mi'aqv oc, mv maaih dorngx mingh aqv oc, diuh jauv naaiv. Jauv-hlen i bung biangh yaac camv, gau nzueic gau, ga'sie janx ndutc ndutc nyei camv gau. Dangh mingh taux huaav maengx norm dorngx nor mbuo mangc hnangv Janx-Taiv deic-bung nor, i bung jauv-hlen ninh mbuo daaih zoux nzoih bun mienh daaih nziaauc nyei dorngx daaih nduov nyanc hnaangx lo haaix, laanh hnaangx haaix ziex nyungc nyei, yiem jienv i bung jauv-hlen janx daaih dingh nzoih cie ndutc ndutc nyei, yangh jauv nyei yaac maaih. Ziux ziux nyei ndau liuz mv baac se naaiv mbuo daaih wuov lungh ndorm yaac daaih maiv hmuangx oc. Liuz nor ninh mbuo yaac jiez sin nziouv nyei nor, ninh mbuo mingh nziaauc, ninh mbuo kouv daaih hnangv hitv ninh mbuo maaih deix yaac mingh hitv kuonx nzengc aqv. Deix dorngx naaiv mangc maanc mbuo daaih zoux nzoih wuov laanh maaic lui-houx lo haaix. Loz-hnoi nyei biauv heuc wuov Old Town. Homer nyei Old Town. Deix biauv, mangc loz-hnoi nyei biauv lo haaix nyei. Mangc dongh taux haav wuov deix biauv naaic, biauv jomc mi'aqv. Naaic jomc mi'aqv, ninh mbuo zorqv hotel zoux daaih dangv jienv wuov ndaangc an jienv naaic jomc naaic mi'aqv. Maiv dorngx mingh aqv. Yiem wuov ndiev yie mbuo nyei biauv daaih naaiv nor, 3 mong lengh, 2 mong laaix mbuo wuov cie domh naaiv daaih, manc daaih nor. Naaiv ninh mbuo nyei nzangv, ninh mbuo nyei domh gau. lamh banc la'haaix wuov deix ninh mbuo daaih dingh naaiv oc. Hnoi mbuo daaih zunv mbuo nyei wuov nzangc zaamc ninh mbuo tor cie mingh ganh norm state fair mingh ganh norm dorngx wuov, ganh norm city oc. Yie mbuo naaiv mingh ganh norm city fair mingh ganh norm state nor ninh mbuo bieqc hnamv yie naaiv oc, yiem maiv bungx ndau nor daaih naaiv. Hnoi ninh mbuo zungv buatc dorh duqv cie. Naaiv jomc naaiv nyei, naaiv jauv naaiv jomc naaiv nyei oc. Naaiv maiv dorngx mingh naaiv. Mangc ndau norm daic naaiv, ninh mbuo gorngv jienv naaiv ninh mbuo jauv jomc nyei. Land's End. Norm biauv naaiv da'gengh dongh wuov an jauv jomc jiex wuov norm dorngx aqv, norm biauv dongh naaiv aqv. Daaih jiex mingh wuov deix naaiv ndoqv hnangv aqv, mv nzunc hnoi mv maaih biauv aqv, mv maaih jauv mingh aqv. Mangc gaax ndiev mbatc mbiauz nyei dorngx hnangv nor ni. Janx nyei ndiev mbatc mbiauz. Lungh ndorm zanc nor mbatc naaiv gauh maaih mbiauz camv. Lungh muonz zanc hitv naaiv mv maaih mbiauz ndongc haaix, maaih dauh baav hnangv. Mienh aengx camv bei. Yie mbuo a'ndorm, a'hmuangx yie mbuo mbatc nor mv nangc duqv camv, a'hmuangx yie mbuo mbatc mbatc lauh deix nyei mv baac mv duqv camv liuz a'ndorm yie mbuo jiez sin daaih mbatc nziouv nyei. Mv gaengh maaih yietc dauh janx daaih yie mbuo ganh naaiv mbatc maaih mbiauz camv nyei. Lungh ndorm nziouv nor gauh duqv, lungh hmuangx hitv naaiv mv nangc maaih. Geh nzangv nyei geh. Lungh hnoi daaih hnangv naaic nzangv daaih ziex norm ziex norm nyei. Jiex mingh jiex daaih nyei, mangc gaax huaav wuov norm wuov hlo nyei, wuov ninh mbuo nyei domh gam banc nyei. Maaih dingh jauv huaav koi mbu'ndongx wuov. Maaih norm yiem wuov bung, maaih norm yiem wuov bung, huaav norm aengx gauh go deix. Siepv cuotv ndiev ndoqv nyei aqv. Naaiv deix i dauh gaengh cuotv cie wuov. Mbuo daaih zoux deix hnyouv fai laaih? Daaih mangc ndoqv. Mbuo daaih mv funx gorngv mbuo zuqc wuov hnangv haaix nor, longc nyaanh hnangv nor oc, daaih nziaauc hnangv liuz, lauh lauh wuov, daaih zuqc daaih nziaauc deix dorh daaih cuotv daaih bun waac nziaaux saaux deix mbuo. Mbuo daaih duqv ziex hnoi aqv. Daaih liuz jienv daaih wuov hnoi i hnoi hnangv lorqc. Wuov ndiev dauh cuotv daaih loh, mangc gaax. Daaih jomc koiv jomc jauv, mv zeiz jomc koiv lorqc, jomc jauv. Maiv jomc oc. Daaih gorngv donx ndoqv hnangv nor gorngv loz donx mbaengx nor wuov, loz hnangv nor gorngv loz donx mbaengx nor wuov daaih gorngv wuov jauv donx mbaengx aqv, da'naaiv jauv donx koiv nyei. Muoz-doic daaih caux mbuo yiem naaiv koiv zou mbu'ndongx oc. Gaax mbuo zoux nzoih ห้องน้ำ nyei naaiv, bun mbuo bieqc ห้องน้ำ zoux duqv longx nyei. Mangc gaax naaiv. Naaiv ninh mbuo zoux daaih norm dorngx nzueic gorngv naetv nzoih diamond nyei naaiv, naaiv haaix nyungc oc? Naaiv ninh mbuo zoux naaiv se maaih deix haaix nyungc eix leiz yaac mv bei mbuo mv hiuv hnangv naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei eix leiz hnangv nor, haaix nyungc yaac mv bei gorngv taux ninh mbuo nyei naaiv deic-bung nyei eix leiz hnangv haaix nor mv bei mbuo mv hiuv hnangv naaiv. Deic-bung aeqv, maaih benx jaa mienh maah, maaih jiem maaih nyaanh maaih, yie nyungc jiem-sou naaiv maah, cingx daaih daaih yiem dang jienv dorngx nda'naaiv nongx zorqv deix jiem-sou maah. Laengz zingh Tin-Hungh zeix duqv lungh ndiev nzueic gau bun mbuo yiem. Hoz siqv nyei niaa. Taux hnangv tiux cuotv ndiev ndoqv nyei. Mangc gaax wuov ndiev dauh wuov naaic, uv nauz aqv. Uv nauz daaih taux daaih hnangv dingh jienv cie hnangv tiux cuotv ndiev ndoqv mi'aqv. Mangc gaax daaih ninh duqv mbiauz fai? Korngx mbiauz nyei orv. Korngx mbiauz nyei hnaangx. Korngx mbiauz nyei hnaangx. Mv deix i dauh yiem naaiv korngx mbiauz nyei hnaangx nor. Kaeqv dorc caux muangx. Dauh naaiv naaic miangh, ong-cin, wuov janx-taa uv nauz jiex, wuov dauh wuov janx-lauv gox. Yiem haav. Baac duqv mbiauz nyei fai meih mbuo? Mangc gaax mbuo baac duqv mbiauz nyei fai leiz. Mv gaengh duqv naaic miangh. Gaengh duqv mbiauz. Mbu'nyuoqv lorqc, yie zungv baac ih hnoi zungv duqv. Nzunc meih naaic, meih nzemv zeiz baac mbiauz zeiv, meih naaic bouh coffee hnangv zeiv meih. Mbienx mienh mbatc mbiauz. Aav? Ken mbiauz fai ken hnyouv? Mangc gaax wuov nauz ken mbiauz fai? Uv, mbuo maengx ken mbiauz lorqc naaiv. Dauh janx-taa gorx. Mangc gaax janx niouv ndongc naaic seix naaic. Haiz duqv mbiauz nyei. O, dongh nyungc ni a'jang mv baac ken duqv dauh hnangv nor maah. Ni, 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 ni. Seix gaax zoi njiec ndoqv mbatc hleix, mbatc duqv hleix, gaax hleix yiem gu'nguaaic mv baac zoi njiec ndoqv mbatc. Mv gaengh duqv haac, wuov nauz ndorm mv gaengh duqv. Wuom seix haic orv. Mangc gaax wuom jaqv daaih, mangc gaax huaav zuqc jaqv daaih nor wuom nqomz nqomz nyei faaux loh. Duqv nanv zuqc oc, naaiv yangh naaiv ninh haih baqv, ninh haih nanv duqv aqv, duqv aqv. Ninh maiv doic wuov naaiv. Tengx ninh jaiv gorn deix ga'naaiv. Tengx ninh jaiv gorn wuov bun ninh sin kuh yiem daaih. Jaiv gorn deix ga'naaiv mangc gaax. O. Mangc gaax dauh janx-gorx duqv nyei fai? ได้บ่ ได้ปลาบ่อ้าย บ่ได้หวา ฮะ บ่ได้จักโต ได้สองโต ได้สองโต เมื่อก็มีแบบนี้แหละ เมื่อวานก็มีอยู่ Uv, mangc gaax wuov. Naaiv hnangv naaiv wuov janx ga'sie mangc gaax geh duqv nzangv ndongc naaic. Baac ninh mbuo maiv doic mingh ndo wuov, ninh mbuo wuov wuom seix daaih. Mangc gaax ndau ga'ndiev ndau maaih jiem nyei fai? Ih hnoi baac janx dingh jienv cie ndau qiex maengx camv nyei, mv baac maaih janx nyei naaiv ndoqv naaiv. Janx daaih ih naaiv la'bieiv nzueic nyei niaa. Ziux fangx aqv. Yie ziux lorz jiem maah. Duqv aqv. Daaih dangh oc, yie zuqc ziux dangh ndau norm biauv. Ndau norm hotel naaiv oc naaiv. Ndau norm hotel hlo gorx ndaauv gorx liuz ninh mbuo daaih zoux an jienv naaiv jauv-jomc. Jauv daaih gorx jomc aqv, donx koiv liuz ninh mbuo zoux norm hotel daaih an jienv naaiv bun mienh daaih nziaauc. Yiem norm, norm dorngx bueix naaiv. Zoux daaih yiem jienv norm dorngx. Haiz duqv mbiauz nyei? Haiz dingc aqv. O, duqv i dauh, kaeqv dorc duqv dauh, wuov nauz duqv dauh, ndorm njiec daaih duqv dauh nyei. Jiez gorn duqv loh, jiez gorn mbiauz nyanc loh. Meih nyei naaic fong haic. Ganh dauh duqv dauh hnangv nor. Mv nongc naaic, mv nongc naaiv, mv oix nyanc naaic, nduqc gorngv kuv naaic. Duqv ga'naaiv ndaang, duqv ga'naaiv ndaang daaih dangh duqv mbiauz daaih jiux naaic. Gengh duqv fai? O, duqv, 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 duqv. Naaiv, mangc gaax dauh duqv mbiauz loh. Zoi go. O, hnangv naaiv. Zorqv ndaam jienv diux liuz aqv. Naaiv ga'naaiv zorqv diux daaih gorngv yie zoi, ninh mbuo gorngv duqv mbiauz aqv. Heuc yie zuqc ziux, daaih mv ziux nor yaac zuqc tengx ninh mbuo zorqv mbiauz. Mbiauz yaac maiv se hoc buov. Naaiv daaih tor jienv cuotv daaih. Yaac yie nyanc nyei ziangh hoc nor muonh hoc mangc gaax. Naaiv mbuo gunv hengx gaeqv daaih, wuov nauz daaih gaengh zorqv hengx gaeqv. Nqaapv nyei lorqc. Nqaapv nyei nqaapv, ziux nyei ziux. Mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zorqv. Mangc gaax ninh mbuo zorqv mbiauz naaic hnangv haaix nor. Hnangv nor naaiv zorqv ginh. Hnangv nor. Se gorngv meih japv naaiv, zorqv zuqc wuov jiux ndutv nyei aqv. Gapv liuz mv dauh nor ndo haic, mv hiuv mv oix bun mbuo mangc. Maiv haih zorqv. Ok. Mv dauh nor maiv haih longc nqimh aqv, ndo cuotv mingh. Zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo zuqc mangc longx, jauv zuqc hlang. Diuc japv ndutv an jienv gu'nyuoz. Meih baav jienv diuh hlang dingc deix maah. Baav nanv jienv diuh hlang. Japv zuqc diuh hlang oc. Hnangv nor naaiv. Yie maiv oix zorqv, yie oix mbatc. Yie mv baac oix zorqv lorqc, mv baac mbuo daaih yie zorqv. Mv oix zorqv, mbuo mbatc mv duqv liuz mbuo gaav heuc zorqv naaiv, daaih zuqc cingx zorqv hnangv. O, hlo nyei oc. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Dauh dauh duqv i dauh loh. Naaiv. Muonc nyei oc, mbatc nyungc mbiauz naaiv, yietv nyanc nyei ziangh hoc naaiv. Ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo zorqv mbiauz, mv oix nanv mbiauz. Nanv jienv nqimh njapv wuov diux hnangv. Hnangv nor ninh mbuo oix zorqv mbiauz kuh yie cingx nor zorqv hnangv maah. Mangc gaax, yie duqv mv baac yie zuqc ziux liuz, zuqc ziux deix mbiauz. Bueix mbuo lov deix zueiz loh. Naaiv, nzueic ga'naaiv naaiv. Guov deix heng jienv naaiv, yie zorqv yie ziux nqaapv norm fangx gaax naaiv. Nqaapv duqv mbuo, duqv nyei mbiauz camv mbuo hnangv naaiv. Naaiv, mangc gaax naaiv dauh duqv ndau mbo nyei loh. Ih hnoi ninh duqv camv dauh loh, dauh mv baac. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo oc. Ih hnoi bun yie mbuo aengx mbatc duqv mbiauz camv nyei oc, mbiauz camv nyei, mbiauz haaix dauh yaac mbatc duqv nyei. Kaaix doic aqv. Yie mangc gaax naaiv, yie nqaapv norm fangx. Mbiauz nor. Waac aengx duqv mbuo nqimh da'nqaang buatc daaih loh. Ih ndorm nqimh cuotv daaih waac. Duqv leic nyei waac. Meih maaih buoz-topv nyei mv zeiz meih nyei buoz-topv yangh wuov. Zorqv norm dangh jienv. Zorqv norm dangh jienv naaic dangh meih zorqv. Dangh jienv yietc bung hnangv liuz, maiv zuqc dangh bung. Hingx faaux hnangv deix. Meih aac, meih nyei aac. Geh. Mangc gaax da'nyeic hmuangv naaic, mbatc duqv double daaih liuz oix zuqc nqaapv norm fangx naaic. Nyei mbiauz nyanc jienv zungv maiv ziouc siou naaic. Mv maaih mbiauz mv lorqc. Ok. O, mangc gaax dauh daaih gaax, zuqc dauh mangc gaax dauh. Mv maaih mv lorqc nyei. Jangx za'gengh haiz nongc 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 nyei, tengx mbuo ziux gaax. Gaax yie siou daaih nyei taux daaih mangc gaax nyei nor daaih maaih. Za'gengh maah, za'gengh. Za'gengh maah. Wuov. Mbuo mangc gaax naaiv, gengx nyei fai mv gengx aac? Yaac zuiz jienv fangx yaac mbatc mbiauz. Mingh sou jienv wuov deix klo. Naaic maaih nanv jienv sou jienv wuov. Se deix, se deix. Ok. Wuov, muonh douz naaiv. Mangc gaax yietc nzunc hengx nzunc hungh hnangv. Mangc gaax mienh, yie yaac benx ziux fangx, yaac benx mbatc mbiauz. Maaih jieqv mbatc mbiauz, maaih jieqv ziux fangx. Niaa, nqimh maiv jiex maaih norm niaa. Duqv double maiv loh. Duqv double aqv. Ih hnoi aac. Mbuo mbatc jienv mbiauz nor, domh nzangv daaih mangc yie mbuo mbatc mbiauz naaiv. Ga'naaiv, ninh mbuo tor cie mingh oc. Tor cie mingh ganh norm dorngx, mingh ganh norm state, mingh ganh norm city oc. Yie mbuo naaiv mingh ganh norm island. Ih ndiev maengx go ndaeqc ganh norm island wuov. Naaiv tor duqv jiex norm cie nyei oc. Naaiv ninh tor cie dorngx nyei naaiv oc. Naaiv ninh deix dingh jienv norm dorngx. Lomh Titanic loh naaiv. Mangc gaax dangh gux ninh mbatc mbiauz naaiv. Taux yie mbuo daaih ndoqv duqv ziex hnyangx aqv, mangc gaax mbatc ih hnoi mbatc duqv dauh fai? Duqv loh. Ok. O, meih dauh gux, dauh gux zoux ih hnoi duqv double juqv nzunc aqv loh. Ok. Gux zoux ih hnoi gengx haic, gux zoux aac. Ok. Meih gorngv se meih duqv juqv, jangx biaa nzunc, nzunc se juqv nzunc ni. Ok, nyaah nor. Deix i dauh mangc gaax ninh mbuo gaeng mbiauz. Mangc gaax ninh mbuo saauv, saauv mv jangx gorngv gau, mv jangx saauv nor mbu'ziex mbiec mv bei. A'jang nyei maengx daaih, yie ndiev faaux jiex nor, yangh duqv 30 lengh mbiec naaiv. Mbuo nyei laaix yie maiv buonc hengx. Mangc gaax, taux lotv naaiv mv baac ninh mbuo zoux yie jienv guonx. Deix gaax mbatc camv haic maah. Hiuv haah. Mbatc camv haic maah. Mangc gaax naaiv. Naaiv ih hnoi nyei gong hnangv nor ni, mangc gaax naaiv. Mv tong, mv deix maaih naaiv. Yie mbuo caux jang mbatc deix bun wuov naaic nziex mbuo, mv zeiz nor aengx gauh camv naaiv. Yaac Naaiv, naaiv nongc zorqv daaih jienv meih naaiv. Zorqv sortv gau daaih jienv. Ok, mangc gaax koi cie daaih dapv aqv, mv zeiz naaiv. Hitv ziangx kuonx koi cie dapv. Norm naaiv yie mbuo aengx mbenc jienv daaih mangc gaax yie mbuo daaih mbatc faix nyei mv deix liuz yie mbuo aengx mangc gaax aengx nzuonx domh jauv aengx mingh zorqv hlo wuov nyungc nor, zorqv naaiv domh jauv mingh zaangh nor naaiv. Mangc gaax hnangv haaix nor, haaix dangh yie mbuo nzuonx mangc gaax hnangv haaix nor oc. Yie mbuo nzuonx domh jauv mangc gaax yie mbuo mingh duqv mbu'ziex kang bei mv hiuv loh. Yie mbuo daaih bueix duqv naaiv buo muonz orqc. I muonz, buo muonz. O, i muonz. Yie mbuo nzuonx loh, mangc gaax. Naaiv hnangv nor ni, a'hnoi yie ziux wuov deix wuov hmuangx daaih mv maaih janx, ih zanc naaiv lungh hnoi zanc naaiv maaih janx hnangv nor. Janx daaih yiem ndau jauv-hlen, janx yaac maaic lui-houx ndau, nyei lui-houx laanh, maaic haaix nyungc ga'naaiv nyanc ice cream lorz haaix, maaic deix bung naaiv laanh อาหาร, bung naaiv maaih king crab, biauv naaiv, jauv ga'sie, cie gengh dingh zaangh, luotc naaiv gengh busy haic oc naaiv. Laanh อาหาร nyei dorngx, laanh อาหาร nyei dorngx mangc gaax gengh ka'ndau janx yaac zueiz buangv, yiem buangv sie yaac dingh buangv. Deix naaiv ninh mbuo bueix naaiv oc, corng jienv tien naaiv, bueix naaiv. Naaiv aengx doix jienv naaiv wuov July 4th wuov oc, July 4th naaiv, janx daaih camv gorx. Naaiv gorngv ninh mbuo nzuonx daaih lorz dorngx fingx loh. Ok. Yie mbuo mbatc mbiauz nzuonx daaih wuov, yie mbuo nzuonx taux biauv daaih. A'jang wuov yie mbuo nzuonx jienv norm jauv liuz, zanc yie mbuo taux biauv daaih. Taux naaiv biauv daaih yie mbuo zorqv taan jienv naaiv. Taan jienv naaiv gaengh ka'ndau. Ok. Mangc jienv. Naaiv ninh mbuo nzuonx taux biauv daaih louh. Nzuonx taux biauv daaih ninh mbuo zorqv mbiauz dox jienv naaiv ninh mbuo nyei gong naaiv, naaiv kungx deix biei dauh m'sieqv dorn mbatc daaih hnangv oc. Biei dauh m'sieqv dorn mbatc duqv mbuo naaiv dauh naaiv mbuo maiv duqv saauv. Daaih tengx ninh nqaatv dangh fangx oc mienh muoz. Ok, mangc oc. One, two, three. Ok. Yie mbuo nzuonx taux biauv daaih, daaih mbaih jienv naaiv mangc gaax, mv duqv saauv ziex dauh mv bei. Hiuv duqv. Yie mbuo nzuonx taux biauv daaih mbenc ziangx liuc leiz, ziangx hliangv, ziangx mbiauz loh. Nzaaux leiz-sin naaiv yie mbuo aengx wuov zoux nyanc loh. Wuov nyei naaiv corc mbiauz, maiv ziangh bungx jienv dangh bun meih oc. Naaiv dongh hnangv nor oc, mbuo nzuonx daaih. Naaiv liuz yie mbuo zoux nyanc aqv. Wuov nyei naaiv hliangv mbiauz mbuo zoux daaih nyanc oc. Yie mbuo gaeqv lai daaih, gaeqv mbiauz daaih zoux caux jienv mbiauz zoux daaih nyanc aqv. Ok. Deix naaiv hnyouv aqv. Naaiv ba'datc dueiv, yie mbuo naaiv baac zuangx duqv ba'datc dueiv nyanc nyei oc. Lamh gaamh mbuo ga'naaiv yie mbuo zuangx duqv ba'datc dueiv naaiv. Ba'datc dueiv wuov norm loh. O, caux jienv mbiauz naaiv gengh. Mv deix naaiv lai zuangx daaih hmuangx gorngv yie tov ninh nyanc, ninh gorngv ninh maaih ndeic i zungh hnangv nor, liouh jienv ih hnoi nyanc nor. Deix daaih yie mbuo daaih guoqv mbiauz. Naaiv yie mbuo zoux duqv nduov camv nyungc nyei oc naaiv. Yie mbuo zaang caux zin nyungc mbiauz naaiv. Hnangv nor, zaang caux zin hnangv oc wuov oc. Zaang caux zin deic nyungc mv baac mbuo zuotc mv gaengh duqv zoux oc, mv duqv nor zoux mbuo mv baac mv hiuv. Mbuo zuotc duqv i nyungc zoux hnangv. Deix naaiv king oc, king orv wuov, ninh mbatc daaih, ih hnyangx ninh mbatc daaih. King oc, Alaska king. Dongh wuov kuv jiex nyungc mbiauz, aengx dongh wuov jaaix jiex nyungc mbiauz. Ih hnyangx naaiv yietc dauh mienh duqv biaa dauh hnangv. Yietc hnoi naaic meih mbatc duqv dauh hnangv naaiv, meih mv haih mbatc camv dauh oc. Naaiv ninh mbuo nyei leiz hnangv nor naaiv. Kuv haic oc, nyungc mbiauz naaiv, Alaska king nyei wuov oc. O, deix zoux daaih zaang. Mv baac maaih an ga'naaiv ndaang naaiv. Yie gaatv jangx huaav wuov. Zong naaic gaengh o hitv deix. Deix naaiv zaang aac. Gaux nyei. Gaux nyei. Gaux. Camv laengz hitv naaiv gorngv gaux hitv dauh ndui ndui nyei. Gorngv ga'naaiv ndaang aac. Yie zuqc gorngv meih zoux camv loh. Jienv dangh ziangx aqv. Deix naaiv mbuo zoux daaih hluqv nyanc mv bei. Ok. Mbuo mingh mangc gaax, wuov uv zoux ganh nyungc aqv. Deix uv zoux daaih zin aqv. Zin daaih nyungc mbiauz naaiv mbuo zin naaiv mbuo ziouc mangc mv dungx gaengh, ninh gaengh wuov nqaai nor, mv gaengh fa'auv nor, mbuo ziouc mv zuqc gaengh wuov muoqv ninh. Ninh orv mbuo ndutv nzengc aqv. Ninh orv zueiz haic orqc. Horpc jiex loh, mv deix naaiv. Horpc haic loh. Nzengc aqv. Mv deix gaengh zin, zin lomh naaiv lomh naaiv naaiv, horpc kuv deix aqv, zin daaih. Hlo deix naaiv zin daaih mv nangc ndongc haaix. Mbiauz yaac zin ziangx nzengc aqv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo wuov zaang wuov deix ziangx fai gaengh ziangx orqc. Laengz zingh oc, yie mbuo wuov yietc nzuonx daaih mbatc mbiauh nzuonx daaih nzaaux leiz sin. Wuov yie mbuo aengx hiaangv ninh mbiauz, yie mbuo zouv ziangx aqv, mbenc jienv naaiv nyanc aqv. Wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, dorh jienv yie mbuo mingh, dorh jienv yie mbuo nzuonx, mbatc duqv mbiauz camv nyei. Zanc yie mbuo yie naaiv nyanc oc, mienh muoz. Laengz zingh orqc. Laengz zingh yietc zungv meih mbuo bieqc daaih mangc oc. Liuz mangc gaax dieh nzunc yie mbuo aengx mingh mbatc, yie mbuo daaih aengx ziux bun meih mbuo mangc oc, mienh muoz. Deix naaiv wuov, deix zanc ninh bouh jienv taux deix naaiv zaang daaih. Zaang daaih naaiv yie mbuo zoux wuov sorv daaih deix yietv doz jienv gu'nguaaic. Deix naaiv wuov uv zoux king nyei sen. Ih zanc ninh bouh jienv deix naaiv zin daaih, zin daaih daaih lamh deix jiex ndaangc diqv dien nyei mangc daaih buatc jiex jieqv nor. Zin jienv liuz daaih mv jangx mangc, mangc phone mv mangc mbiauz lorqc, jieqv diqv dien mi'aqv. Mv baac ok nyei lorqc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mienh muoz aac, tengx yie gorngv bye bye deix nyei wuov mienh muoz oc. Bye. Baengh orn nyei oc. Laengz zingh mangc yie mbuo bieqc daaih mangc yiem gorn mangc dorngx dueiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc, mangc nyei mienh oc. Mbuo aengx buangh jiex da'nyeic nzunc oc. Laengz zingh camv.